Pertama, yarfa'u barkatan fi kasbihim, neuangkat keberkahan bak usaha. Usaha hana berkat. Raseuki na, tapi berkat tan. Berkat adalah kebaikan. Na ya ureuëng geumita raseuki, itamong le, tapi han sép. Na ya ureuëng péng geuka le meutamon, tapi jiwa gobnyan hana aman. Maka meuseu taneuk peugah uroe nyoe, nyoe mandum geutanyoe bermasalah ni. Ureuëng gasien masalah, ureuëng kaya masalah, ureuëng nyang brat kaya masalah, ureuëng nyang hana pangkat masalah, ureuëng nyang pangkat juga masalah. Saban mandum susah. Cuman masalah nyan kualitas jih beda-beda. Tacok susah ureuëng gasien tatimang, tacok susah ureuëng kaya tatimang. Nyan jiôh that beda.